Dêga sa ai lŏm dran pla bang, čơnăng čơng pram ƀĕ hmâo uêñ kơ lan tơlơi lan. Mơi mông anai bơni kơ abih bang met wa, ană tring plơi pla khăp ih, tơlơi mơi kơ mơdah hăng tơlơi dleh. Ruă ruê kơ ană ƀuôn sang, ană čar kơmar ta ră anai, anai lu anih, lu kwar ta tơƀuh. Dŏ pơdăp, lĕ dŏ črŏk lian abih bang bruă ta ngă pơdjai kơ ta pô. Yua anŭn met wa, kơ tơlơi anai mơi grăp mông grăp lĕ mơi dŏ kơsem, dŏ tui duah, tui dlăng abih bang bruă hơdră. Kơ tơlơi hơdip, lĕ kơ tơlơi bruă mă, kơ djăp kơnung djuai mơnuih kơ kiăng hmâo sŏng, kiăng khĭn tơlơi dưi kơ ta pô hiư̆m pă. Yua anŭn kâo ƀuh kâo pô met wa, lu ayŏng adơi ƀuôn sang plơi pla ta lĕ dŏ pơdăp hĭ kơ bruă ta kiăng. Pơdăp hĭ kơ bruă ta ngă, pơdăp hĭ kơ bruă ta kiăng lĕ. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă lĕ, tơlơi anai. Tơlơi anai lu mơnuih. Dŏ đa lui djai kơ drơi pô đôč. Ƀu sŏng pơdah ôh. Anŭn lu met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang ta dŏ anih čar tơpơngư, dŏ rơkâo tơlơi tơnap tap, yua dah rơkâo tơlơi tơnap tap, anŭn yua lĕ kiăng hmâo tơlơi rơngai. Yua ră anai dŏ lu mơnuih dŏ tơnap tap mă yơh. Ha sa tơlơi đaŏ met wa, tơlơi rơkâo. Anŭn tơdah arăng tơña ta ih hmâo tơlơi đaŏ kah? Hiư̆m ta kiăng lĕ? Anai ñu rĭm wơ̆t kâo wơ̆t ih met wa ah, ta thâo, ta tơlơi đaŏ ta hmâo laih. Pă tơlơi đaŏ dŏ, tơlơi đaŏ ta dŏ pơ ia hă, ƀôdah dŏ pơ čư̆, ƀôdah dŏ čar Mi. Tơlơi đaŏ ta met wa. Ƀơi anai brơi tơlơi anai lĕ brơi ta pơñen kơ mơ̆ng pran jua tơlơi hơdip ta grăp mông grăp lĕ hiư̆m pă tơlơi đaŏ ta. Ta đaŏ yua kơ Mi hă, đaŏ yua kơ Prăng hă, đaŏ yua Liên Hợp Quốc hă, đaŏ yua ayŏng adơi ta hă, đaŏ yua kơ Yuan hă. Anŭn ră anai ta dŏ rơkâo tơlơi đaŏ ră anai. Ih ƀuh. Yua hơget ră anai Yuan ñu thâo ih rơkâo tơlơi đaŏ. Yuan ñu ƀuh dŏ ta ƀu khĭn sŏng lĕ. Yuan ñu hmư̆ dŏ bruă ta kiăng ngă. Samơ̆ ta ƀu thâo pơdah ôh, pô phat kơđi. Hiư̆m pă ta phat kơđi? Plŏt pô dih nao rơkâo tôn giáo. Plŏt pô dih nao rơkâo tôn giáo nanao yơh. Anŭn ta ruai ră anai met wa. Tôn giáo pơpă ñu dŏ? Tôn giáo ñu dŏ amăng sang hă, mă ƀôdah dŏ amăng ană mơnuih? Yua anŭn tơlơi anai Yuan pia anŭn kơnơ̆ng đặt câu hỏi kơ abih bang met wa ană tring ƀuôn sang, kơ mơi ƀuh kơ tơlơi anai lĕ mơi rơngot mơ̆n. Yua kơ lĕ rơngot ta ka ƀu khĭn pơdah ôh. Tăp năng mă mơ̆ng thŭn đưm truh ră anai lui djai kơ drơi pô đôč. Ta dŏ ta mơ̆n, Yuan dŏ Yuan mơ̆n. Pô phat kơđi dŏ pô phat kơđi mơ̆n. Hiư̆m pă lĕ? Yua anŭn kâo ƀuh kơ tơlơi anai kâo rơngot pơmă. Yua kơ met wa ah, ayŏng adơi ƀuôn sang. Kâo lĕ pơthâo klă abih bang met wa ană tring ƀuôn sang tui kơ mơi tui duah tui sem tơpul tui dlăng, tơpul gum gŏp anai lĕ tui duah tui sem dlăng kơ bruă. Tơlơi đaŏ ta hmâo laih met wa. Hơpă tơlơi đaŏ ta dŏ? Tơlơi đaŏ ta dŏ abih bang kơnung djuai mơnuih lĕ pô đaŏ. Tơlơi đaŏ dŏ mơ̆ng ta lah. Tơlơi đaŏ ƀu djơ̆ dŏ pơ čư̆, ƀôdah dŏ pơ ia, ƀôdah dŏ pơ Mi, dŏ pơ Prăng ôh tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ ta lĕ dŏ pơ ta. Samơ̆ ră anai ta kiăng lŏn čar ta pô yơh ră anai. Ta kiăng lŏn čar, ta kiăng ngă sang jơnum met wa. Anai lu met wa ayŏng adơi ta nao čơt nao pơ Mi dih, wơ̆t dŏ pơ Thái kơ kai mơ̆n. Hơdai tơlơi đaŏ soh. Kâo hmâo, kâo thâo tơlơi Ơi Adai đôč kâo. Sa, ih ƀuh tơlơi hiăp. Kâo ƀu thâo ană mơnuih ôh, ñu lĕ kâo thâo Ơi Adai. Pơ tơdah ăt thâo Ơi Adai hiư̆m pă lĕ dŏ pơ Thái dih. Pơ thâo Ơi Adai kơ lĕ nao pơ Mi. Ơi Adai ñu dŏ pơ Mi hă, Ơi Adai ñu dŏ pơ Thái? Anŭn met wa, kơ ayŏng adơi ƀuôn sang khăp pap ƀing ih, wơ̆t abih bang ƀing ta ră anai dŏ hiăp, dŏ pơdăp kơ tơlơi ta čang. Nao pơ Mi dih ih ƀuh mơ̆, hơnai Yuan lợi dụng tôn giáo mă ai. Mơ̆ng ih lĕ đòi tự do tôn giáo. Yuan hiăp tăm yơh, Yuan mă prăk tỉ, prăk rơbâo tăm yơh, nao kra pơ sang jơnum anih lŏn čar tơpơngư ta. Djăp anih ñu kra. Kiăng ñu kơnang kiăng pă ñu nao, ñu nao quốc tế, ñu lĕ lŏn čar tơpơngư mơi ngă sang jơnum lu laih. Ƀuh yơh. Mơi ngă tự do tôn giáo lĕ ñu, mơi sang jơnum mơi ngă, ană čri kŭt anai jơnum đôč ñu lĕ, ƀuh yơh. Người thường ƀu mơ̆ kŭt anai jơnum pơ anŭn ôh. Ƀuh mơ̆. Ta dŏ mpah, ta dŏ rơkâo tôn giáo. Tôn giáo ñu lĕ Yuan mơi brơi rơngai laih. Tôn giáo lĕ không bình đẳng trước pháp luật ñu. Ƀuh yơh. Tôn giáo anŭn bình đẳng trước pháp luật ñu. Tơm tư̆ hăm đơ hăng tơlơi phiăn ñu, tơlơi phiăn ñu brơi kơ kơkuh rup trah, kơkuh rup trah mơ̆. Tơ sang jơnum ñu ngă brơi yơh. Mơ̆ng hiến pháp ñu 2013. Hiến pháp. Tôn giáo không ép buộc tôn giáo nào, ƀuh yơh. Samơ̆ cộng sản ñu soh tơlơi phiăn ñu lĕ hiến pháp ñu 2013 anai ñu kơ tôn giáo anai lĕ kiăng nao tôn giáo kơ ñu. Tơ ñu đạo Phật, ñu kiăng kơ đạo Công giáo hoặc là Tin Lành. Anŭn soh tơlơi phiăn, kơ tơlơi phiăn kơ ñu. Yua tơ anŭn ră anai kơ abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang khăp ing tơlơi mơi mơdah hăng tơlơi ruă ruê. Ta tơlơi đaŏ ta hmâo laih. Tơlơi đaŏ ta hmâo či ƀơi, tơlơi đaŏ ta hmâo ră anai ta rơkâo lŏn čar. Ƀu djơ̆ rơkâo tơlơi đaŏ. Pô phat kơđi lĕ ih rơkâo tơlơi đaŏ ñu mơkra brơi kơ tơlơi đaŏ yơh. Ñu nao ƀuh brơi kơ tơlơi kơnao. Tơlơi phat kơđi ƀu djơ̆ ñu hmâo tơlơi tui ñu pơtlaih đĭ čar ôh. Yua kơ ta pô met wa. Pô phat kơđi kơnơ̆ng ñu dŏng đôč, ih hiăp djơ̆ lĕ. Ñu lĕ brơi. Ñu mơkra brơi. Hlơi ƀu tui gưt tơlơi phiăn anŭn ñu phak, ñu ngă, ñu blah. Anŭn anai met wa ayŏng adơi ƀuôn sang mă mơ̆ng thŭn 21 dih. Tôn giáo nanao, kreh truh pơ anai 2023 anai, tôn giáo nanao mơ̆n. Đa hmâo lĕ ayŏng adơi, ayŏng plơi pla ta lĕ, ta rơkâo tơlơi đaŏ đôč, mơ̆ng hmâo tơlơi đaŏ lŏn čar ta hmâo, si kơ ta hmâo met wa ayŏng adơi. Ih rơkâo tơlơi đaŏ, rơbrơi tơlơi đaŏ pơ lŏn čar, ăt lŏn čar mơ̆n. Brơi ta pơñen kơ tơlơi anai. Mơi ƀuh, yua anai, ƀu djơ̆ ƀu ƀuh ôh. Samơ̆ kơ lĕ, mơi mơnuih tơpul ƀiă. Ayŏng adơi ta ƀu mŭt ôh, ƀu ơt ôh. Đa lĕ kơ mơi gih rai pơ Mi anai kah gih thâo. Gih rai pơ Mi pă kơ ƀuh. Tơlơi phiăn Mi kơtang lah. Pơhiăp mă, huĭ tơlơi Mi, tơlơi phiăn Mi pă. Tơlơi phiăn Mi yơh pơtlaih ană mơnuih. Mi yơh chống khủng bố. Mi yơh chống ƀing xâm lược anai yơh. Hiư̆m pă lĕ ta huĭ tơlơi phiăn Mi dơ̆ng. Đa lĕ ƀuh kơ rơkâo ƀu dưi hiăp kơ ñu lah arăng hmâo phao. Dah ta lĕ arăng pơnah pơdjai ta anai. Ƀu pap ñe. Pơdah ta lĕ ta anŭn hiư̆m pă lĕ. Tui ta dŏ lŏn čar Việt Nam mơ̆ mơak hĭ dơ̆ng. Tơlơi phiăn kơ kơna cộng sản ñu ak hĭ dơ̆ng yơh. Ih soh. Pơdjai mơnuih, pơñik ñak arăng. Nao čăm piêng arăng, arăng pơdjai arăng mă krư̆ ih kơ ta. Pơ čar Mi lĕ hiăp mă đôč anŭn, lĕ arăng pơnah pơdjai mơ̆. Hiư̆m pă lĕ. Pơ tơlơi hiăp, tơlơi phiăn Mi đôč đač dah anŭn. Hơget ngă arăng pơtă arăng tơm mơ̆ng lŏn ala čar Mi yơh, prŏng tơlơi tui abih bang. Čar Mi yơh hmâo tơlơi tui, pơtô hăng tơlơi phiăn ană mơnuih. Anai yơh, nhân quyền mơ̆ng Mi mơ̆n. Tuyên ngôn độc lập mơ̆ng Mi mơ̆n kơ biă. Pơ hiư̆m pă. Pơ ta lĕ lăm Mi ƀu dưi ôh tơlơi phiăn Mi ta kơtang, arăng ta hiăp ƀu djơ̆ arăng pơnah pơdjai ta anai yơh. Kâo pap ñe ƀiă wa. Kơ tơlơi anai mơi kiăng dŏng hăng tơlơi yơh lĕ, anai ñu lu tơlơi kơƀah. Kơ ană mơnuih ta. Kâo ƀuh rup kơ met wa khua mơduôn ayŏng adơi plơi pla kâo rơngot. Yua kơ kâo rơngot lĕ thŭn tha lĕ. Kơ mơi anai dŏ mơdrah anai kâo nao tơbiă đơ̆m tih dŏng mơdrah kơ anai anai kâo nao ăt tha mơsĕ anŭn mơ̆n. Đa pơdơi tơ yơh, đa bruă lŏn ala anai, djai tơ yơh, nao tơ yơh. Bruă ƀu khŏng tah, kơnơ̆ng kơ tơlơi đaŏ đih. Ƀuh Yuan kơnơ̆ng kiăng ta kơ Yuan đôč, ta ƀu đaŏ ƀu nao, yua kơ lĕ, ta ƀu sŏng pơdah ôh či. Yuan anai thâo Yuan nao, Yuan nao yơh khua ñu pô hmâo laih. Đảng Cộng Hòa anŭn, ih ƀuh, kiăng pơtlưh cộng sản. Ta kơnơ̆ng kiăng tơ Yuan, ta pô ta ka hmâo ôh. Ta pô kiăng rơkâo đòi ly khai tự trị, ta pô hmâo met wa. Mi hmâo hră săp tơ Mi ñu, djă ñu thâo lĕ arăng tơ juă ta. Ñu ƀuh. Samơ̆ ta pô lĕ ƀu khĭn pơdah ôh kơ bruă ta kiăng. Ta pô anŭn, ta ƀu nao ta kiăng arăng đôč kơ ngă pơ kơ ta, đa tơkơn kơ Mi, đa tơkơn kơ Prăng. Ih ƀuh mơ̆, Mi ƀu hmâo mông rơbeh, Prăng hmâo hrơi lu ôh, met wa. Tơdah ta ƀu nao, ta ƀu pơhiăp biă hăng tơlơi sĭt. pô phat kơđi ih rơkâo tơlơi đaŏ, ñu mơkra brơi tơlơi đaŏ. Bruă kơđi čar ih rơgơi kơđi čar ñu khŏm ngă, mơkra brơi kơđi čar. Samơ̆ hlâo ih tơña kơđi čar ñu tơña ih kŏ ku ih hiư̆m pă. Ơi yă phŭn kha, địa lý ih či ƀơi. Arăng tơña anŭn tơlơi phiăn arăng tơña yơh. Ƀu djơ̆ ƀu tơña ôh. Ƀu ta huĭ lăng arăng tơña lĕ. Kơ rơkâo tơlơi đaŏ yơh. Mơ̆ng rơkâo tơlơi đaŏ arăng brơi mơai tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ mơ̆ng ta hmâo lĕ lah. Tŭ lŏn čar ta ka hmâo anai. Yua anŭn mĕt wa, mơi ƀuh kơ tơlơi anai mơi hning rơngot kơ ană tring ƀôn sang ta, ta khŏm pơdah wĕ, ta rơkâo tơlơi lŏn čar, tơlơi đaŏ ta hmâo laih. Yua anŭn mĕt wa khua mơduôn plơi pla khăp ih rơkâo pap ñe, mơi pơhiăp hăng tơlơi kiăng mơthưr brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă mĕt wa khua mơduôn. Wơ̆t dŏ lŏn čar tơpơngư, wơ̆t dŏ lŏn čar pơ Mi, wơ̆t dŏ pơ djăp čar. Brơi ta ƀuh kơ tơlơi anai. Ta đăm dăp ôh. Hơpin ta či djai dơ̆ng. Ta nao tơlơi djai kah, či hmâo tơlơi hơdip. Tơlơi anŭn anai kâo hă ih ta thâo tơlơi anai. Yua kơ ta ƀu kiăng ngă lĕ. Tui hơčâo kâo anai, tơpul ta anai. Abih bang pul ană ƀôn sang ta ƀiă mơnuih dŏ kơdŏp hrĕt, ƀap ƀap, mơguah ƀap ƀap, tlam ƀap ƀap. Hiư̆m pă lĕ. Pô ayŏng adơi ta ƀuh pran hiư̆m pă tui tui mơ̆. Kâo pap ñe mĕt wa. Anai hlâo pơjih mông, hmâo mơnit mông mơi mơđung lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi Dega News. Brơi kơ ană čar kơmar ta ƀuh klă thâo pơñen bơni abih bang.